Treisdó craobh sóisiú na hair na bhuachan nurig ha ardú céime go roinge trí sa tre bantamach Fermanagh. Dairg le Antrim ardú céime bantamach leis. Ciogad an dar an altacha seobach a clúir le Kern. Bhí Colin Martin I glúnóist an ceann seo. Agus an leithroid fáilte lua an sin ag Molly McGlynn. Lís an bhairní teach amach agus Jesh lua agus Fermanagh a Blue Fridge. Agus Joan Dúnan leis an céir ar seoltas de heici agus sin curtha háin trasna. Ag Joan Dúnan bhain críomh na hair an lofa siúd an is a chur faoi in ár bó. Tugaigh go gasta Jesh inis mas féidir Tarrantseir ag Marie O'Neill agus sin Buaicis just an hanga ag Marie O'Neill chuntu is teach agus annachúil fáilte ag ban muine glas in sin. Agus sin tús íonta in sin chéad Jai Mummachid den Cluiche. Leistella sin dúchas deachí leithroid galanta díarthas deach láha Joan Dúnan agus sin scóirínta ebrí go mai acu an daithir cúig an sin. Pás tugaí is deagaí Shella bhaile ráist Shella fáilte ag Aoife McCabe trasna inis McCabe a ríist do Hunsaí agus fáilte an sin buntáistí go fáil ag Fermanagh agus Lisa Maguire seoltas deachí agus sin scóirt an Sky ó Lisa Maguire tá sí a gaitil sin inis agus a chur na scórna le chéile. Bóg agus now into in sin Washington O'Brien. Fermanagh geri rudé brú Friedin Larnish agus an J-Shaw teach the Shaw Dúnan agus an J-Shaw Crin agus Háin Trasnan and tríú ceann fáilte ag Joan Dúnan. Agus Devlin inis siar in na seci hían. Go Spórt inis in san Nehala agus Agnew. Onadí a Hanagus Jahan sin the Hunsaí ar fáileann san leabhar Tarrant Janta be buntáiste ag Antrim. Gligan an réiteoir do chuirsaí go lerá agus scór an sin Agnew agus scóiríonta agus scór bhí dhé. Cumú siad sásta daoine a feicú suas daoine ar ghinne cabbí fáilte acu lear na parca Jesh Bedger for Honja Cool fáilte agus seoltas deach agus fáilte in san anga agus a lehéiste Cool. Johnny a feicú am a han sin a bhín Monaghan ón tíbhaile den farc agus sin ceann na chúil is Jesh a bhegus tú. Glúnóid sem léana. Se le fáilte ráiste aquí sin golóir ceisní orthaí. The Hunsaí inis the Hunsaí géirí críicnú le snás mas féidir tá sí chuntus te dribblóid an sin Marie O'Neill agus sin curthas te agus Háin Trasnan bana fuair an chúil in san chéad le. Monaghan inis Jesh ag Lord Agnew agus ag tuisim han talú agus come off idir sin. Má tá nadach Jerry séite an seo Glúnóid agus ceilniúrú faoi leán seoil ag Mickey Devlin agus ag Chris Scullion a muí ar a farc agus tiltte ag Antrim ag Jeróné